абызшәа милаҭ ркодоуп ҳәа иашьҭоуп аҵарауаагьы. Уи убри аҟынӡа ауаҩы збызшәа нагӡаны аҿҿаҳәа ухатәы бызшәала ицәажәо ауаҩи, збызшәа уаарас измоуи, ргәаанагарагьы еиԥшӡам, руаҩрагьы еиԥшӡам, рхаҭарагьы еиԥшӡам. Вова Ахьиба дзыхьчаз аԥсуа бызшәоуп. Аԥсуа бызшәа дахьчеит ихаҭагьы, абни аҟара дзықәшәаз аханҭаҩынҭарақәа, абри аилаҩынтрақәа зегь дрылзгаз, абри ибызшәа акод ааиртит иара. Убри ацаԥха имԥыхьашәеит ҳазшаз игәаԥхарала. Ҳара абри ахәыҷқәа рҟынӡагьы инеиртә иҟамлар ауӡом, иара ахаҭа, абызшәа ахаҭа, са сзыцәшәо, ҳара иахькаҳажьуа акәӡам, иара ҳканажьыр ҳәа сацәшәо, иара ҳныжьны, ҳбызшәа ҳаныннажь, милаҭк аҳасабала ҳхаҭагьы ҳаԥсуеит, ари ҳадгьылгьы, ҳадгьыли ҳареи агьҳзеилаӡамкәа ҳанхо. Инна Ҳашԥҳа лара дҳалагыланы, лара лажәақәа, зҵакы ӷәӷәаз лажәақәа ҳгәаҿынӡа лара лхаҭа иналго, абас еиԥш аиԥылара ҳгәы иҭан, иара абри аҵыхәтәан иҭыҵыз ашәҟәгьы аԥсыраӡагьы аӡыргара ҳгәы иҭан зынӡа даҽакала. Избан акәзар, ҳара ҳауп иқәзыргылаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа аиуразы абри ашәҟәы, иара аӡыргарагьы ҳа ҳгәы иҭан лара ҳагәҭа днаргыланы. Аха нас, ишудыруа еиԥш, ҳазшаз идыруазар акәхап, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу ҳара ҳаасҭа, убри аҟнытә иахьа абас еиԥш иҟалеит, лара ҳара иазыԥҵәаны иҳамаз аҿҳәаразы лара лыԥсҭазаара далҵит. Абас еиԥш иҟалеит, абри ихьаауп ҳа зегьы ҳзы, избан акәзар, Инна Ҳашԥҳа илҩызцәоу аԥсуа литератураҿы хыцҩыцк роуп иҟоу, ус имариаӡам, уи цәыӡ дууп. Абри ашәҟәы, иӡырҳго иахьа ашәҟәы аԥхьажәа ацынхәрас Инна убас лыҩуеит. Ҳашҭа дагмыз аԥсыраӡаҩ, зықәызхагылоу уаҩы наӡа, ҳауа ҿыхәан, доуҳа ныхан, жәларык рымцахә еиҿазкыша, лҩалашьцеи мцалашеи еиҟәызкыша. Сҳәар сҭахуп, ҳашҭа дагхеит иахьа аԥсыраӡаҩ. Инна Ҳашԥҳа аҵыхәтәантәи лымҩахь данынаскьаҳгоз аҽны, Мушьни Лашәриа, ҳара ҳпоет, ҳхыбаҩ, илызкны иҩит, убри саԥхьар сҭахын саргьы. Иҟоуп ҳмилаҭ поезиа аҿиара зџьабаа ду аду аҟазацәа, абаҩхатәрауаа, арҿиаҩцәа. Убарҭ рыбжьара иалукааша дреиуоуп иахьа инаскьаҳго ааигәа 70 шықәса зхыҵыз еицырдыруа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа иԥшәмаԥҳәыс иарӷьажәҩа Инна Аҳашԥҳа. Лнапы злакыз аус аҿы, апоезиаҿ, иҟам ахацәа рпоезиа, аҳәса рпоезиа ҳәа аиҩшарақәа. Апоезиа поезиоуп, ҳара ҳҿгьы, ҳанҭыҵгьы. Лырҿиаратә ус аҿы уи бзиа илбомызт аҵәыргылақәа рхыԥарақәа, ҵҩа змам ажәа рхәмаррақәа, аҽырбарақәа, урҭ рыла аԥхьаҩ ихьарԥшра, ижьара, ихыхра. Уи лсахьажәа ԥсҭазааратәуп, аԥсуацәа зхоу классикоуп, ираӡоуп, иԥшӡоуп, иҵаулоуп. Акгьы ахьыҟам, акы ыҟоушәа улырԥшуам, дымцым, даартуп. Убарҭқәа рҿоуп Инна Аҳашԥҳа лбаҩхатәра ҟаимаҭ, лыхшыҩҵарра, лпоезиа анырха уахьырхьыԥшуа, ацыԥхь лашақәа ахьлықәԥсо. Уи лаԥҵамҭақәа рыда ухахьы иузаагом ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа иамоу аҩаӡара ҳаракы. Маҵурас дызхагылазаалакаҿ уи дҵоуран, деилфаҷан, аҭакԥхықәра ҳарак иалаҟаз занааҭуаҩын, аханатә аахыс аԥсуа ҵаси аԥсуа намыси ныҟәызго дрылубаауан. Инна Аҳашԥҳа иреиӷьу лажәеинраалақәа, лыԥсҭынха, ллирика иахьагьы уаҵәгьы аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаара, ҳмилаҭ аҭоурых ирзынхоит, ҳпоезиатә антологиа даҟьақәа ирныҵуеит. Ҩашьара зқәымыз лбаҩхатәра, лцәаҳәа лыԥшаахқәа аԥхьаҩцәа рабиԥарақәа ирымадахоит. Ҳҩыза, ҳаиҵбы, абаҩхатәра уаҩ Инна, быԥсҭазаара днызымҩаҿы иҟалап бара ибаҭәаз, ибыхәҭаз, бзыԥсаз ажәа ҳарак, ажәа ҟәанда бмаҳазар, адгыларагьы бмоузар. Убарҭқәа рзы бҿаԥхьа аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Уи лахьынҵамҩоуп. шамахамзар арҿиаҩцәа зегьы ирзеиԥшу акоуп. Инна Аҳашԥҳа лымҩасра иахьатәи ҳпоезиа аҭагылазаашьа иацрамсыр, ианымыԥшыр ауам, избан акәзар, уи ҽырбашақәа акалам зкыз абаша-машақәа дреиуамызт. Ажәа сахьарктә дызшан, дпоетҵәҟьан. Быхраҭ бзиахааит, хашҭра зқәым Инна, ҳаҳәшьа, апоет, апатриот, жәларык, жәларуаак рҭыԥҳа, рашәаҳәаҩ Мушьни Лашәриа. Инна Аҳашԥҳа лыԥсҭазаараҿы ирацәоуп ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәа, уи зегьы ижәдыруеит. Акыр шықәса редактор хадас аус ахьылуаз ахәыҷқәа ржурнал «Амцабз» аҿы ахәыҷқәеи лареи еснагь аимадара бзиа рыман. Ажәа шәысҭар сҭахуп ахәыҷбаҳча «Алашара». Адгьыл ампыл еиԥш, адгьыл ампыл еиԥш икәымпылуп, аха мпылӡам, иара дгьылуп. Ампыл ушасуа уасыр ҟалаӡом, адгьыл кәымпыл қәацаӡом. Ахы шкәакәа, тап, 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 амҵәыжәҩақәа знык иаҟьеит. Кәаԥ, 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 ахы шкәакәа саԥхьа итәеит. Рыц, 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 азаракьа каԥсатәуп. Цәыц, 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 ахы шкәакәа игәаҳәатәуп. Аӡахәа, аҵла иқәлеит аӡахәа, ахцәы аԥарақәа кахәа, ашьымжәақәа хыхь итәоуп, ашьаргәыҵақәа ацҳа рҭоуп. Зегь рыла инагаз, инаӡаз, инагӡаз Инна Аҳашԥҳа ҽыԥныҳәа лымамызт. Зегьы ирдыруеит Инна Аҳашԥҳа аԥсуа жәлар рхьыԥшымразы иахьеи уахеи дызлагылаз, Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра дызлахәыз, илхылгоз ацхыраареи агәыԥжәареи. Зыжәлар ргәырӷьара еигәырӷьоз, реизҳара иахылаԥшуаз, аԥсуа культура ашҭаҿы иахьеи уахеи ицәаӷәоз, имыцәоз-имтәуаз Инна Аҳашԥҳа. Инна дпоет хатәран. Лара лзы зегьы ирыцкын ажәеинраала, ажәа хатәра, ажәа наӡа. Шаҟа исимволузеи Дырмит иашҭаҿы, Дырмит ихәышҭаараҿы иахьцәырҵыз ари аус бзиа, Инна Никәала-иԥҳа лыԥсы шҭаз, амузеи аусзуҩцәа иахьықәдыргылаз Гәлиа ипремиа иаԥсоуп ҳәа лышәҟәы «Аԥсыраӡа». Ари ашәҟәы аҵыхәтәантәиин лара лыԥсҭазаараҿы. Лцамҭазы, лхы-лыԥсы раӡо, аҵыхәтәантәи лымҩа даназхәыцуаз, илкыз, илбаз шәҟәуп иара. «Аԥсыраӡа» иагәылоуп есымшатәы Инна лпоезиа, иласу, идоуҳау, ритмлеи рифмалеи еиҿкаау ажәеинраалақәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы Инна иаԥшьылгеит, илыԥшааит, илызҳәеит ажәытә ажәа. Уи сашьҭоуп сара Инна лхырхарҭа ҿыц. Уи лара лҟынӡа иҟамызт, ицәырылгеит. Уи еиларҭәо, аламала зҵакы цәыргам, ажәа гәаӷь заҵәык ала иаарԥшу поезиоуп. Иласӡа иҟаз лажәа ртәашьа, лассы-лассы ашәа злырхуаз, иалалоит ахырԥага икылху, ижәытәӡатәуп ззуҳәаша ажәақәа, ажәа еицааирақәа. Урҭ гәылԥшаауп, сара сгәанала, сгәаанагарала, абызшәеи ақьабзи аҵаси афольклори реихысырҭақәа рҿы. Избанзар, урҭ ажәақәеи ажәа еицааирақәеи апоезиа цәырҵрақәеи ахаҿсахьақәа рыдагьы ауаҩы аԥсуа иҭоурых иагәылху аҵакы рымоуп, уи аамҭазгьы ауаҩы ихатәы гәҭыха, ихатәы ԥсҭазаара иазкуп. Ҳамч абақәхо, дыҟоуп аӡбаҩ, ҳахәгьы ҳшәароуп хаз-хазы, башак ҳаҭам мал рҳагас, ԥсыла иҿыхуп дгьыл ҳазну. Ажәақәа сықә, сыхь, сшәа, маӡа, ԥсыгәаҭеи, арҭ ажәақәа жәацырақәам, урҭ рҵакы кыр ирҭбаауп, философиатә хаҿсахьоуп, дунеихәаԥшышьоуп. Уи иара ҳара ҳбызшәа иатәуп, ус ауп еиҳараӡак ҳаԥсуа жәашәқәа шышьақәгылоу, ажәақәа ҩба-хԥа ма рҽеидкылан, ажәа ҿыц шьақәдыргылоит. Инна Аҳашԥҳа уи поезиатә хархәаган, поезиатә хҭысны иҟалҵеит. Ажәа еицааирақәа иҿыцу поезиа цәырҵраны иҟалҵеит, ажәа еицааира ҿыцқәагьы. Убас лара лбызшәа ҵаула ллабораториа дҭатәаны аус луан, ажәа лырҵәон, ажәа гәылылхуан, ахьацә ҟәыншь еиԥш иаалырԥшуан. Заҟа иҿыц-наӡаӡа рҿықәыҳәҳә иҟоузеи ацәаҳәақәа: зқәақәра згаша сааԥын ныҳәа, нцәа данҿыхаз сымшаԥы, шәахак ааҩуеит сара сзыҳәа, амра хыҵит ашьхарԥы. Абас еиԥш ажәа еицааирақәа, ажәа гәылхқәа даара иџьашьахәуп, ҳәарада, Урҭ иаацәырыргоит, иудыруаз, аха ҿыц зышәа аауртыз ажәа дунеи. Уаҟа иуԥылоит ишәу, игәылҭәаау, иаԥсуоу дунеи дук згәылаӡоу аилкаарақәа. Уаҟа иубоит Инна ишьҭылкааз амҩаҿы иҟалҵаз аарԥшрақәа. Лаамҭазы апоетцәа дрылукаауан, уи аҳәашьа ҳақәымшәазаргьы. Лара илылгаз амҩаду ахырхарҭа ажәытә ажәа ԥшааны, поезиатә формала ицәырган, поезиатә, литературатә, философиатә терминқәа иааныжьны, ҳаԥсуа еилкаарақәа узаалыртуеит иаҳцәыӡуаз, ҳазлырхынҳәуа. Апоезиа ажәа зегь раԥхьа изыргылоз, апоезиа ажәа зегь реиҳа иацәшәоз Инна Аҳашԥҳа. Инна ԥсабарала цәаҩала дпоетын. Избанзар, гәҭыхала, хьаала, абжьааԥнытә иԥсҭазааратә хабыхацрала деибаркын. Инна лнапы злакыз атемақәа даара ишырацәазгьы, урҭ рахьтә иаҳа ихатәран, иҵаулан, аҩныҵҟатәи адоуҳатә мчхара аман аԥсадгьыл иазкыз. Ҳажәлар рлахьынҵа, рԥеиԥш азхәыцра, урҭқәа сахьаркылара ргәаагӡара зныԥшуаз, изныҩуаз ахырхарҭа. Уи иахьа акәын Инна Ҳашԥҳа ллирика аԥсы хазҵоз, уи ашьа ада иҭаныҟәоз. Сара гәыҩбарагь сымам, Инна Ҳашԥҳа аԥсуа классикцәа дуқәа рхыԥша, рырҿиаратә гәаҭеира, реибаха-еибафара акырӡа ишылзааигәаз азыҳәан. Сгәанала, иахьа адунеи аҿы апостмодернтә ҽырбарақәеи аҳәхьаҳәхьачрақәеи маҷымкәа ҽырхықәымҵарыла изызныҟәо аграждантә пафос аџьбара анацәмаҷха, ианаҟәыԥсаа апоезиа, уи хәҭакахьала ибжаҩа-бжаӡамхар залшом. Ҩыза тенденциақәа ыҟоуп. Абри аграждантә лирика абаҭахугьы, аграждантә лирикоуп ҳара аԥсуаа ҳшьапы ҳақәзыргылаз, иаша уҭахызар, ҳдоуҳатә ԥсҭазаара агәараҳәа еилазыршыз. Леонти Лабахәуа, Алықьса Лашәриа, Кьыршьал Чачхалиа ус шаҟаҩ икуԥхьаӡарыда, иара Таиф Аџьба даагозаргьы, играждантә лирика ани, иара ибзиабаратә лирика иаваргыланы ухәаԥшуазар, оумырҿиеит. Сара сызҿу ԥхаррак ҳазынмыжьӡакәа, иаразнак афархьымц еиԥш иааихәлацәоу ажәеинраалақәа ракәӡам. Зыӡбахә сымоу, зышьҭыбжь ныҩрагь ҩашьа рақәым, зыхшыҩҵакгьы баша-машам арҿиамҭақәа роуп. Инна Ҳашԥҳа ллирика ахә ушьарц азын, ишахәҭоу еиԥш, обиективла, уи леизгақәа акакала инеихырԥхьо, цқьа унаргәылаԥшуа иҭуҵаароуп. Убасҟаноуп кырӡа уаназааигәахо апоет лсахьаркыратә ԥшаарақәа ралгоритм, угәаҟынӡа иннеиуа лыҩнытә лқәыԥсычҳарақәеи, алирикатә хҭыс иарҿиаз лара лыгәҭацәажәарақәеи. Апоет еиуеиԥшым лырҿиаратә гәалаҟазаарақәа, лгәыҩбарақәа рымшынҵаҩырақәоушәоуп ишҳадаҳкыло, иаҳҳәозар, абарҭ ажәеинраалақәа: «Мҩакы сықәлан сдырхынҳәит», «Цыра-цырала», «Дунеик ҭахоит, дунеик нхоит». Ҽа лаԥшык иалаҩашьом лара лылаԥш, лара лгәынхәҵысҭа мҩа. Дгьыли жәҩани реигәныҩра лара лпоезиа иасакралтә хаҿсахьан иҟаларц азын, лара лажәа, лара лҳәоу, лара лматанеирақәа. Инна Ҳашԥҳа лпоезиеи лыԥсҭазаареи лгәынамӡарақәеи лгәыӷрақәеи жәпаџьара еиқәҿырҭуеит. Арҩаш ахы ахьыҵнахуа инаркны, иазыԥҵәо амҩа ианысаанӡа иахылаҩуа абжьы еицакра шақәым еиԥш, лара лыԥсҭазаарагьы иагәылаҩуеит уахи-ҽнытәи лдоуҳатә гәаҭеирақәа рыбжьы. Аԥсуа милаҭтә идеиа аныхьчатәха, лара дҳаҵҳаҵо днарылагылт аидгылара аԥҵаҩцәа. Ԥақәашьаа реибашьцәа ргәы анышьҭыхтәха, ҳаит амарџьақәа зҳәоз рыжәҩахыр днаҵагылт. Лажәа ицҳафырқәа рыла афырхацәа рзын ихьаа хҽыгаха, Инна лҟыбаҩ, илԥхӡаша издәылҵақәаз Аԥсны ҟаԥшьи, ҳамцабзи, ашәҟәҭыжьырҭа «Алашареи», иахьа абра ҳахьыҟоу Дырмит ихәышҭаара дуи зыда ԥсыхәа ҳамам доуҳатә ҿахәҳәарҭақәоуп. Ицап аамҭақәа, апоет лажәа лцәаҳәа ҭышәынтәала гәхьааганы иазыхынҳәуа аҿаргьы аиҳабацәагьы шыҟало азыҳәан лак-ҩакра сымаӡам, агәра згоит, лыхьӡ кашәара ақәымзааит апоет. Дырмит сицын, сааицрымшәо, ибгаз иарбан ҳәа шәымҵаан, Са исыздырам сеидру сзымшәо, Дырмит иашҭа сҭымҵуа сҭан. Ара ицәыӡхьаз зегьы срышьҭан, шамахамзар урҭ зегь збон, ашҭа иҭызгон сара сышьҭа, аха арахьгьы ашьҭа ааргон. Сабду инижьхьаз ара иҟан, акгьы нмыжькәа саб дымцеит. Ара иааиуаз зегь са исзыҟан, тәым уаҩыкгьы ара дсымбеит. Иҿажәкуаз, иҿамҩа ара иԥылон, зҭоурых зцәыӡхьаз иԥшаауан, шәкы ирҭысхьаз духаҵгылон, ухы-уҵыхәа дазҵаауан. Аҵарадырра мҩас иунаҭо ужәлар рхьаақәа ҭҵаатәын, иԥхьатәи изаԥхьа игәаҭо инеиша дырцәааӡатәын. Абнаршәыраҿ амҩа гәазҭо ишьҭалаша дыртәуп нас, аԥан иацәхьаҵны аӡы зҽазҭо, иалихышеи дцеит ҳәа мҩас. Дырмит ишьҭаз урҭ ибашан, дырра иԥылон урҭқәа збоз, Дырмит имҩа, имҩа иашан, уи данылон хара ицоз. Ҳара сабиԥара Аҟәа ҳанааи, Владимир Занҭариеи Инна Аҳашԥҳаи, Лиолиа Тәанԥҳаи, Виачеслав Ҷаҭанааи иаркы, иаркы, ирцә ҳәа Аҟәа еицырдыруа иҟалахьан. Ҳара 10 шықәса ҳабжьан дареи ҳареи, аха дара рабиԥара иашаҵәҟьаны ражәеинраалақәа рыла, рышәҟәқәа рыла, апоезиатә хәылԥазқәа рҿы еицырдыруан, бзиагьы ирбахьан. Иахьа, аиаша азыҳәа, ҳаиԥылара убас иҟалар акәын, Инна лышәҟәы аӡыргара иадҳәалан, Инна лиубилеи иадҳәалан, Инна лымшира иадҳәалан, аха Анцәа дасу илахь аниҵоуп, лылахь абас днын. Амза сакәабеит ихышәҭын, аеҵә рыцыԥхь сыхьдыршеит, ааԥын ашәҭқәа зегьы еицышәҭын, рыфҩы схыҵәан сеиқәдыршеит. Дунеи иашәыз цаԥха сырҭан, аха ижьакцан ианартӡом, ашәҭқәа рбаҳчаҿ са исыԥсырҭан, ашәҭқәа исхыҵәаз сырҵәахӡом. Ԥсаатәк аԥрышьа сзалацәажәои, хьҭасын амца иҿҳәахахьоу, сызлацәажәои сара исашәои, гәымбыл ныха иагахьоу? Аҳаԥаҵа рашь кьыркьыруеит, абжьы ааҩуеит азынџьыр, амза ҽыкәаҳа ҳдырдыруеит, деиҭашҿарҳәаз Абрыскьыл. Сааҭаххеит ажәытәтәи сашҭа, Нарҭаа рыхьҭашь иахьҭатәаз, шәкы сырҭысыргьы исхашҭуа, сыҟам Нарҭ ҷкәын дзықәдыршәаз. Аеҵә ҿыцәа зыԥсы ннажьыз ршьыцра хыцқәа надырххон, амза ҭәымҭа шәахәа ихнажьыз лабжыш цыран сгәы иҭатәон. Сеиҭашьқәыргәыӷхаан, ажәаҿ иҟоу иҟаҵәҟьоуп. Ус ирҳәоит аԥсуаа. Абза имбо аԥсы ибоит рҳәеит. Ирацәаӡам абас лара лхаҭа леиҿартәашьеи лыҩнуҵҟа адәахьи лпоезиа еимараны. Зынӡа, зынӡа иузеиҟәымҭхо акала еибыҭан. Нас лара лцәажәара иара усгьы, иара уанлацәажәогьы, нас лпоезиагьы ус иҟоуп. Абри иара аԥсуа ажәа лара илыхӡыӡаауан. Ишԥасҳәари, абри лара дныҟәнагон, ларгьы илдыруан абри. Абри лара илдыруан ибзиаӡаны. Избан акәзар, лара лҿы саннеилак, нас ара аус луан, арагьы сааилон. Нахьхьигьы редакциаҿы. Анашана лыман лара. Абарҭ лынашанақәа лҳәон рыцҳа. Убри гәадурак Анцәа иҟнытә илымамзи. Убри лгәадура, абри, нас ара лҭынха тәоуп. Урҭ дырхӡыӡаауан, уи мҳәакәа узылԥырҵ. Ари лҳәар акәын. Уи аԥхьаҟагьы абри Аԥсны. Аԥсны зегь иахьӡуаз гәдук лыман лара. Ари лара илылыжжуан. Нас абри сара зынӡа схахьгьы сзаагом, зны-зынла даара, нас ари аҟаза иахьӡузеи, апоет, анцәа иҿынтә мҳәырк иқәми? Аха уи даара ихьанҭоуп иара аныҟәгара. Даара имариаӡам. Изцәеилаго ыҟоуп. Рпоезиеи дареи имариаӡамкәа, шьҭа ишԥасҳәари? Аха ари зынӡа иара дазкны уанлацәажәо, нас абри ажәытә рныҳәарақәа, лаб аныҳәарақәа иҟаиҵоз, лара иҟалҵоз аныҳәарақәа, нас уи џьашьатәуп, ара уажә сара ҳәашьа сзаҭаӡом. Иааизакны иуҳәозар, акала дрыцҳасшьом сара. Ҳамазар ҳҭахын, аха дзыхьӡаз оума лырҿиеит, оума дахьӡеит. Абри лгәы бзиамкәагьы данааилах, усҟан слымҳа иҭасит абри аҵыхәтәантәи агьи, нас, Гәлиа ипремиа ахьиқәдыргылоит ҳәа. Бара Инна, сҳәан, бара аамҭакы ҳҭоуп ҳаргьы, акыр ҳаицакхьеит. Абри бырымҭозар, бгәы иалбмырсын, сҳәан. Мамоу, џьушьҭуи сара, лҳәеит. Еи, ари гәыкала ибасҳәоит. Уи бырҭагьы бырымҭагьы егьаанагаӡом, бара бтәы бҭынха, бҭынхара Аԥсны иазынхеит, аԥсуа изынхеит. Ари ааӡагоуп, ну, ари аҟроу аҳамҭа, лара даҵгәеит, абри даҵгәеит, илырҽеит, иҟалҵеит, инагӡаҵәҟьаны. Икамбааит ашәҭқәа рыччабжь, ааԥын ыҟаз иашәаны, иахыҩлааит адгьыл аччабжь, агәқәа цәажәааит иразны, абзиабара адгьыл иақәлаз, аҿара нымхааит изаҵәны, имҩа хирзааит амҩа иқәлаз, аҵеицәа еилааит иаԥсаны, шьапымшыла иҩнанагало, аҭаца илхымшәааит лкасыш, анхаҩ иашҭа иҭанагало, асас ицзааит шәнасыԥк, бзиабарала агәқәа хкызааит, ақәыԥшра ицқьазааит ахаҿра, ауаҩра зегь реиҳа ишьҭыхзааит, бзанҵы иақәымзааит хәашьра. Абзиабара адгьыл иақәлаз, аҿара нымхааит изаҵәны, имҩа хирзааит амҩа иқәлаз, агәқәа еиԥылааит еизгәыкны. Нхыҵаа усҟан амҩа иқәын, ашьха гәашәқәа ркын. Амҩа иқәын, рыдгьыл нықәны, ақәылаҩ дахьырхәтәын. Сара сҿыхраз адауаԥшьқәа Нхыҵаа ршьа каҭәон. Нарҭ Сасрыҟәа ишьҭра иҩушар ҟалаӡом, иахашҭӡом аӡахьышьҭра, иқәымлар ауӡом. Сашьцәа Нхыҵаа рырԥарцәа, Гәында леиԥш сзыхьчаз, Нхыҵ ашьшьыҳәа шәзымтәаӡеит, иамуӡеит шәа шәшьа, шәашьцәа ҳкажьны шәзымцаӡеит, шәыкәыхшоуп шәаҳәшьа. Хәы змам аҵабырг, здунеи еилкаараҿы ихадараз, зегьы ирқәашьым аиаша иҳаракӡаны, зыҿҟьарақәа цаӷь-цаӷьуа акаҵәараны изыԥхьаӡоз, згәаҭагьы убасҵәҟьа иҟаз ԥсаҭа шкәакәа Инна Аҳашба лҩымҭақәа аҵыхәтәантәи реизга «Аԥсыраӡа» еиднакылоит лыԥсҭазаараҿы акыр шықәса раахыс дзыниоз иеиуеиԥшым абзазаратә ҭагылазаашьақәеи ахҭысқәеи еилызцәырыргоз агәахәареи ахьааи зуасхырхыз ажәеинраалақәа. Ҳсахьаркыратә ажәа арҿиаҩцәа руаӡәк иажәақәа рыла иаҳҳәозар, илбон ишиашам араҟа аиаша, аха гәыԥҩык реиԥш ахныҟәгаразы уи зҽанзраалоз дреиуамызт. Аиашамра лҽамырхәынгакәа, лхаҭа ишылҳәаз еиԥшҵәҟьа, аԥсҭазаара зымхахьаа ахаҵ дкылсны, егьыналыгӡеит лыхәҭа. «Аԥсыраӡа» аԥхьатәи адаҟьақәа инадыркны автор лажәа сахьаркуатә натәоит. Уи еиднакыло ажәеинраалақәа реидеиақәа ҳәаа рымаӡам. Урҭ аԥсадгьыл аԥеиԥш, алахьынҵа, ауаҩы иҟазаара-иҟамзаара иаҵакы уҳәа, ԥсҭазааратә дацԥашәла иҳәаақәҵоу, инаӡаӡатәу хшыҩҵакқәоуп. Араҟа ирықәыӡбоуп ауаҩытәи сареи аиҵашьыцрақәа, рчарҳәарақәа, рыԥсымҭәрақәа уҳәа, иахьа шаҳаҭс ҳазмоу акыр. Иара убри алагьы аизга ацәаҳәа хаданы иагәылсуеит ауаҩы ԥсыцқьала иԥсҭазааратә мҩа дшахысша. Аԥсыраӡа иахыҩуа аԥхьаҩ ицәа дҭазырӡыӡо апоезиатә шьҭыбжьы ҳарак, ажәаԥшьала иҳәоу автор лиаша ҵабырг, лгәыҿкаага ажәа, хашҭра зқәым гәҭыхажәоуп, гәжәажәароуп. Цқьарыла згәы-зыԥсы ҭәым ауаҩы ас еиԥш ажәа изаԥҵарым. Инна Аҳашба лыԥсҭазааратә мҩа ихызшьало аԥсыраӡа, сара саԥсыуоуп ҳәа хдыррала зхы иззазҳәо дырбанызаалак, дызлаҟоу аҟыба-ӡыбақәа дрылганы, хадара злоу ашҟа ҳхьарԥшра, ҳамҩасшьа ашәаразы акапанра заҳҳәозар, ааԥхьароуп ҳҳәар агха ҳахьуам ҵабыргны. Уи ҳмилаҭтә литература иамоу аҩаӡарақәа даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит. Ари лпоезиа ус унадыххыланы, жәа еизадала уахцәажәар ҟалоит, ҳәарада, уи мариоуп, аха аԥсы ахьҭаҵәҟьоу ус имариаӡам. Ахәшьара аҭарагьы ус имариаӡам, убри са сгәыӷуеит, убри ҟалап ҳәа. Уа снанагеижьҭеи ашәҟәҭыжьырҭаҿы ԥыҭк ҭаҳҳажьит, иубилеи иадҳәаланы аизга. Уажәы ари ашәҟәы Гәлиа ипремиа аиуразы иқәгылоуп. Саргьы убра комиссиа сахагылоуп. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа, аиаша ҳҳәап, абри акомиссиа агәынамӡара рацәақәа арҵысуан, абри акомиссиа аусура агәынамӡара рацәақәа арҵысуан ҳажәлар, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Ну, Алықьса Гәыгәуа дахагылан, сара маӡаныҟәгаҩ саан. Са хырқьырак ҳасабла исҳәаӡом, избанзар, акомиссиа иалахәу, иахьагьы иалахәу, уаанӡагьы иалахәыз, арҭ 32 шықәса рыҩныҵҟа иалахәу аӡәымзар аӡәы исҳәараны дыҟаӡам, Даур, ма Алықьса Гәыгәуа даасыдгылан, амни изыҳәан убжьы ҭии, ма амни изыҳәан убжьы ҭиит ҳәа саиҳәеит. Уҩыза ҟамлаӡацызт, ҟалашьагьы амаӡамызт. Иара Алиоша Гәыгәуа, Алықьса Гәыгәуа, сара имаӡаныҟәгаҩ сакәын, аха ахаан исаимҳәацызт, Даур, ма амни изы ҳабжьы ҳҭип, ма абри изы ҳабжьы ҳҭип ҳәа. Уара, идеалла иҟоу акомиссиа аиҿкаара ауӡом. Уа иалахәыз, иалаз ҳара ҳажәлар роуп, ҳара ҳҟазара амаҵуҩцәа роуп, ашәҟәыҩҩцәа роуп, ҳпоетцәа роуп. Сара хаҭала бжьык ауп исымоу. Ҽаӡәы хаҭала Гәыгәуагьы бжьык акәын имаз, егьырҭгьы бжьык ауп ирымаз. Ирыӡбаз зегь иашоуп ҳәа ҳәашьа аҟаӡам. Аха абжьыҭираҿы ианнеилак, усоуп ишыҟало. Усоуп ишыҟало, аӡәы иоуеит еиҳаны, аӡәы иоуеит еиҵаны, ус иҟалеит. Изауз рахьынтәы, уажәы сеидру исҳәа, изгәаӷьрыда? Ҳара иаҳҭаху Даур Саҭамов иахьеиқәысхуа уажәы, нас лара лыԥсы, уара иуҳәеит, лыԥсы шҭаз дықәҳаргылеит аҟынтәи, нас абжьы лоур цоит ҳәа, убри иашоума? Ааи, ҳәарада, уи ҳара аԥҟараҿы ус аҳәоит. Ну, зыдунеи зыԥсаххьоу иқәыргылара азин аҟаӡам, аԥҟара иашаҳәо усоуп. Аха дықәыргылан, нас идунеи иԥсахыр, уи аконкурс ахь днашьҭуп, абжьыҭираҿы зегь реиԥш ларгьы, уи ҳәарада, уи ҳәарада, иеи. Убри ҳәарада, да. Са даара сгәыӷуеит илоуп ҳәаны апремиа. Даара исҭахуп саргьы хаҭала, илоуп ҳәа даара сгәыӷуеит. Инна хымԥада илыхәҭоуп, агәыҩбара ыҟаӡам иаганахьала. Ҿахҭыск сҳәар сҭахуп, уи сара ҷыдала сара исыдҳәалоуп, абри аибашьра анцоз, аибашьраан Саҭамыз, шәа шәҿаԥхьа абра сашьа иӡбы дҭахеит, Ԥақәашь, Инна Ԥақәашь дыҟан. Сан лыԥсы ҭанаҵы илҳәон, Инна убысҟаны исзыҟалҵаз ҳәан убри, адгылара исзылоз ҳәан убри. Ну, ажәакала, уи сызыҳәан хашҭшьа ақәӡам. Насгьы убраҵәҟьа Ԥақәашь аманҭ уахык ала бжьҩык аҷкәынцәа анҭахаз, уи зегьы лбеит, уи зегьы далагылан, Инна зегьы абас илаӷырсны ицеит. Уажәы хәыҷык аиаша аҳәара ҳашьҭоуп ҳазегьы. Аха аиаша зҳәо уаҩы, ус аиаша ихы ақәимҵар ада ԥсыхәа имоукәан днанагоит. Усоуп ишыҟоу, ишыҟало, шамахамзар. Аиаша, Уи аганахьала ишәарҭоуп хәыҷык. Дахьыҟоу дагымзаат. Ԥсаҭа шкәакәа. Ҳара арахь инхаз, ишысҳәаз еиԥш, илыхәнаго, илыхәҭоу ныҟәаагартә еиԥш алшара Анцәа иҳаиҭааит. Лара абри арҿиаратә еилыхра, лажәа иацыз, лҟазшьа иацыз, иара дызлагылаз лколлегацәа, уи насыԥны иԥхьаӡаны, ус еиԥш ачысхәны ирылҭон, арҿиаратә чысхәны ирылҭон, аха уи иҟоуп еилызкаауа, иҟоуп иззеилымкааз, аха зеиԥшла даҳзеилкаау, даҳзеилымкаау макьана еилкааны иҳамамзар ҟалап. Уажәы уаҩыза аамҭоуп, зегь ҿыцуп макьана, зегь рыла. Лара нас лыццакра иацу ахьаагьы агәырҩагьы зегьы Даур Занҭариа ишиҳәалоз еиԥш, ҿымҭрала гәаанагара еибыҳәарак акы ыҟазар ҟалап, убас еиԥш аамҭоуп уажәы. Акис нас абра иахьатәи ҳаиқәшәарагьы изызку ашәҟәы лырҿиара ацәыргара. Уи усҟан уаанӡагьы ианықәгылазгьы уи лакәӡамызт изҭахыз, ҳара ҳакәын изҭахыз лаԥхьаҩцәа, иахьагьы ҳара ҳауп изҭаху лаԥхьаҩцәа. Убас иҟалар ҳҭахуп. Уи азингьы ҳамоуп, алшарагь ҳамоуп, уи иаҳзынасыԥхоит лаԥхьаҩцәа. Убыс иахәҭоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, убыс иҟазар ҳҭахуп. Уи иаԥсаӡам ҳәа аӡәыр агәы имазар иҳәаат. 30 шықәса раахыс абызшәа иазку усбарҭак иҟанамҵазар ҟалап, лпоезиаҿ, лырҿиараҿы иҟоу ажәа еилыргарагьы, ажәа еилыркаарагьы, адифференциациа азурагьы, ажәақәа рыԥшаарагьы. 10 шықәсала ус еицаауан. Инна дыџьбаран. Аиаша шәасҳәап, абри ҳахьгылоу, абраҟа, абри ахыбра аҵаҟа, ԥшьаҭыԥуп. Ара мцы зҳәаз, иԥсҭазаара бзиа дақәшәап ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Убри аҟынтәи Инна дыџьбаран, зны-зынла лцәажәара санарааԥсоз, аиаша шәасҳәап. Лцәажәара сарааԥсон, аха нас ҳцәажәара ашьҭахь ԥыҭрак анҵлак сазхәыцуан, имцхәыз ҳәагьы ыҟаӡамызт, иҳәатәыз акәын илҳәоз. Аха еиҳарак лара лхы акәын инылхуаз, лыԥсҭазаара аҩныҵҟа абри леибафара лхылшьуашәа збон. Амала аус лыцура даара имариан. Аиаша шәасҳәап, абра аӡӷабцәа ахьтәоу имариан. Шьыцрак изаҟаразаалак илымаӡамызт. Абри лааҭырҟьагьы ыҟан, ус ахәша ахьаҳамшьло, ахәша ахьымшьӡакәа лааҭырҟьагьы ыҟан, аха убри уаҵәы иҟаӡамызт. Аҳәынҭқарратә ҳамҭеи аԥареи иашьҭалаз дышькылкҩымхар ауӡом. Дахьцалакгьы. Аи, днанагоит убра. Ашькылкрахь днанагоит. Ҭынха рацәоуп. Исалҳәахьан, томла исымкьыԥхьыц ыҟоуп ҳәа. Сшәоит сыԥсыр ҳәа акгьы мҳәакәа, сшәоит сыԥсыр ҳәа сҳәаҽаны, шьыри имҩасыз гәнаҳа мгакәа, шьыри имҩасыз зегь ҳәаны, ишԥасыхьуеи сгәамца скыду, мца иаргәакхьоу гәы сшәиуам, исызҳәарымашь ҳәатәы исыду, сдунеи шәымла шьҭа сакуам, сыхьӡ зыҽдухаз игарҭас иҟоу, аҵхқәа мшхаргьы исхаӡом, дгьыли жәҩани урҭ шырзыҟоу, аҳәахагь иоуӡом, дрыхьӡаӡом. Сшәоит сыԥсыр сыԥсыр ҳәа акгьы мҳәакәа, сшәоит сыԥсыр ҳәа сҳәаҽаны, шьыри имҩасыз гәнаҳа мгакәа, шьыри имҩасыз зегь ҳәаны. Ҳаззеизаз лыԥсаҭа бзиахааит. Лара аамсҭашәала лхы мҩаԥылгон, абри лаԥсуареи, луаҩреи, лбызшәеи аԥхьа илыргылон, лаԥхьа илыргылон есқьынагьы. Лыԥсы сакәыхшоуп, лыԥсы ҭынчхааит. Абра лара лажәақәа ирылхны Оҭар Хәынцариа иҩит, ишԥазури дысгәаԥхоит ҳәа. Ауаҩытәыҩса идоуҳа инагӡаны, иара идоуҳа еилибакаауанаҵоуп инагӡаны иԥсы анҭоугьы. Аԥсы иамадоуп адоуҳа, аԥсыла иубо зегьы адоуҳа амшалоуп. Убри зегьы иуҵазҳәо ыҟоуп, маӡак ыҟоуп, иара абжьы умаҳауа, ҳаԥсы ахаҭа шаҳамбо еиԥш, убас еиԥш адоуҳагьы амч узҭо, аҩныҵҟала иуҵго агәаҳәарагьы узҭо мчуп.